Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut smokey eyes taartorujussuaq ukiutoqqami atorneqarsinnaasut piukkunnartorujussuaq sanarusussimavara, tassanngaanniit sanaleriasaarakku tujuulora tulluanngitsorujussuugaluarpoq, kisianni immiusserusunninni kiisami immiussivunga, taavalu nujakka immikkuullarittumik aamma aaqqinneqanngeriarakku aaqqeqqanikooriarakku, immaqa taamaammat Glamoroosimik assorujuk pinnersarusuleriasaarlunga imaalilluta immiussivunga. Neriuppunga nuannarissagit, isiginnaaginnariarinalu. Aallaqqaammut Beaches and Cream Makeup Geekiminngaanneersoq imatut qalipaatilik, illit qalipaaterniit taarnerulaaginnassaaq, taartumik ameqaruit immaqa crème brûlée pitsaanerusinnaavoq, taavalu E40 ima atussuara ima qituttuaraararsuaq børste, taavalu qulaatungaanut maanga inississallugu qalipaat taarnerusoq inissiiffissaa takuniarlugu sumut killissanersoq, taavalu nuunnera uanngaanniit aminnut killera ersarippallaannginnerussammat akulerussuulluarniassammatalu tassa inississuara. Taava taamaasiinnarlugu. Taava massakkut qalipaat taarnerusoq tigussuara, E25 tigoriarlugu imatut børste qalipaateqarpoq, isikkoqarpoq. Taavalu Makeup Geekiminngaanneersoq Cocoa Bear, taanna aappaluttorujussuuvoq sukkulaajusaq. Taava peqittarfimma qulaatungaanut inississuara. Isima saania malillugu inississuara. Sequnningatillugu isera. Taava aallaqqaammut kusanaattorujussuarmik imannak isikkoqassaaq, immaqa qalleqqilaariarlusi. Taava akulerussuulluaannarlugu. Taava siumoqqissaaq isigiguit uisallutit nalinginnaasumik takusinnaasussaavat qalipaataa uani aamma anillagalaartoq. Taamaammat uunga aamissuara qummukaamilaarlugu teqeqqoqarninngulaarlugu. Imannak inissikkuma. Takusinnaavat taava tallisilaariga. Taava E40 tigoriarlugu akulerussuulluaannassuakka. Isigivallaartariaqanngilakkaluunniit qalipaataa kusanartumik akulerussuukkuni pisariaqannginnami imatoralaannguaq attulaaginnarlugu akulerussuulluartiinnartussaagami. Taava qalipaataa qaamavallaalissappat ilaqqinngikkaluarlugu qalipaateqareerami qalipaataa ikkuteqqilaaginnarsinnaavat. Maani pingaartinnerpaassuara uanga. Taamaaseriarlugu akulerussuuteqqilaaginnarlugu. Taava taamaasereeruit Børste ima ittoq BH Cosmeticiminngaanneerpoq uanga, taava qalipaat qernertoq tigussuara, aallaqqaataaniit maanga killinnissaata tungaanut akulerujussuutissuara. Qernertoq atugassara Smoke Out-iuvoq, Urban Decay Vice 2-minngaanniit. Taava tassanngaanniit ammaloreriarakku, ukuttartaa qernersalaassavara aamma. Børstera ataatungaa qalipaateqanngilaq kisianni qulaanut inissippara, taava attuukkaangakku qummoornerani qalipaataa ikkuttarniassammat. Taava E40 tigoriarlugu sinaatungaa akulerussuutissavara. Taava piumaguit aamma Cocoa Bearililaariarlugu E25 sinaatungaa aamma imaattorsinnaavara. Aallakaajaaterujoorpakka akulerussuulluarlugit. Taava massakkut streg tigussavara una L'Oréal Infallible 16 Hour Stylo Eyeliner, imatut isikkoqarpoq. Taava nuugissalaarnikuuara titartaruminarnerussammat. Taava matua atorlugu amia isinnut attuumasut qulaanerlu qalipassavara. Taavalu qimerissama akornanniittut aamma nuisasut aamma qernersalaarlugu. Maybelline tigussavara. Taavalu børstannguaq pisiarigakku ilaanikuusoq taanna atorlugu stregilaassavara qimerissama qulaaniittoq. Taava massakkut tigussavara e.l.f.-iminngaanneersoq Long Lasting Lustrous Eyeshadow, atia allannikuusimannginnakku nammineerluni ateqanngereerami naluara qanoq ateqarpiarnersoq, kisianni sølviuvoq qernertumik, basili qaatungaanut taava inississavara qillalaartunngorlugu. Taava børste atoreernikuusara tunuatigut Tanngutiginiassuara produkti taavalu isinnut inissillunga. Taava taakku qillaraartut atoraanni, øjenskygge qaammartutut isikkoqartarami qernertoq qalipaat atornikuusara qaavatigut qalleqqilaassuara. Taarninngoqqilaarlugu. Taava akulerussuuteqqilaassuara sinaatungaa. Ingerlaannaq ilorraalluni. Taava massakkut ilingasariarlugit mascarariarlugit qimeriaasalissuakka. Taava utaqqiisaa mascara panernissaata tungaanut isima ataani Coco Berry tigoriarlugu, E30 Sigmaminngaanneersoq atorlugu qimeriama naasarfiata tungaanut inississuara. Taavalu aamma qernertoq suli taanna børste atorlugu kisianni noorpiaanut inississuara. Taava aallartiffippianut qimerissama naasarfianut inissillugu. Taava børste ima ittoq tigoriarlugu akulerussuutilluassuakka. Taamaasereeruma streg tigoriarlugu amia stregissuara aamma. Mascara iluarisa tigoriarlugu aamma qimeriaarannguakka tassaniittoq ersarissalaassuakka. Taamaasereeruma E50 børste angilaartoq imanna tigoriarlugu, taava Sigmaminngaanneersoq highlighter tigussuara qillaraartuunngitsoq Elope. Taavalu annertungaatsiartumik tigusilaariarlunga highlightsuara qalluma ataa. Taava smoky eyes-eqarluni kusanarnerpaasarami qallut ersarissarnissaat, taamaasilluni isit ersarinninngortarmat, taava ilumut naak ersarereeraluaqisut, taava kisianni kiinarput ersarinneruniassammat qallukka aamma ilanngutilaassuakka. Makeup Geekiminngaanneersoq Shimma Shimma highlighter Champagne tigoriarlugu, taava BH Cosmeticiminngaanneersoq børste ima ittoq tigoriarlugu isima aallartiffia qaammarsissuara aamma. Taava Vanilla Pigmenti uunga naqinnikuusara, imaluunniit aqinnikuusara, qanoq taassanerpara, imaattoq børstetigoriarlugu ulussama qulaa highlightilaassuakka. Mattiulaartorujussuugami foundationera taava kusagisartorujussuugami qillalaaraangat maani inuusunnarsisartorujussuugami. Taava taakkua aamma ersarissalaassuakka ulussamalu qaava ukuttartaani. Taava taamaasereeruma suna tamaat børstimik imaattumik tigusariarlunga akulerussuutilluassuara, iluamik akulerussuussimagukku kusanarneruniassammat. Ullumikkut singorsaatitut atorpara MAC-iminngaanneersoq Peaches. Orangeangalaartoq imatut uani kissalaartoq atornikooriarlugu tulluarneruniassammat taava una qalipaat atorlugu singorsarpunga. Taava liiperpunga aallaqqaammut sinaatungaat titartarpara Scandaleyes-iminngaanneersoq, isinoortuugaluarpoq kisianni uanga nuannarigaara qalipaataa, siggumma sinaatungaat uuminnga qalipaqqaarpakka. Una Trespassing Taupe 015 waterproofiuvoq, taava sinaatungaannaat titartarnikooriarlugu taava sinnera tamaat akulerussuulluarlugu moisturizing lipstick e.l.f.-iminngaanneersoq Party in the Buff, taavalu ima isikkoqarpoq. Taupeiusorujussuuvoq kisianni uanga isumanni kusanartorujussuuvoq, piumaguit aamma aappaluartoq qaamavallaanngitsoq, ersarippallaanngitsoq atorlugu aamma kusanartorujuusinnaavoq. Foundationitut atorpakka Max Factor Facefinity All Day Flawless 3-in-1 Foundation qaamanerpaaq, taavalu L'Oréal True Match Foundation R2C2 imatut. Una pumpi marluk, taava una pumpi ataaseq taarnerulaalerniassammat qalipaataa taava tulluartorujussuuvoq qalipaataa uani. Taava sigguma qulaatungaani shimmer atorlugu aamma ersarissalaarpara, immaqa sakkortunaalaangaatsiarsimagaluarpoq kisianni katakkiartupallakka soqutigivallaanngilara. Nujakka aamma iluarsaanikuuakka kiisami, naluara immaqa ukiut pingasut qaangiupput kingullermik imatut aaqqikkakka nuannarisorujussuuara. Siullerpaamik qanoq iluarsaanerikka takorusukkukku videoqarpoq aamma immikkut. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ajunngitsunnguuniarina, takoqqissuugut, bye.